Hava, durumu means weather forecast यानी मौसमी हवा. Gunesh, Guneshli means sun, sunny यानी सूरज, धूप. Bulut, Gurutlu means cloud, cloudy यानी बादल. Kar, Karla means snow, snowy यानी बर्फ. Yamur, Yamur, Yamurlu means rain, rainy यानी बारिश, बरसात. Fırtına, Fırtınalı means storm, stormy आंधी, तूफान. Şimşek means lightning यानी बिजली. Gök gürültüsü, Gök gürültüsü means thunder यानी गरज. Dolo, Dolo means hail, hailing यानी ओला. Sis, Sisli means fog, foggy यानी धुंध. Ruzgar, Ruzgarla means wind, windy यानी हवा, तूफानी हवा. Sel, तूफान means flood यानी सैलाब. Zelzele, Zelzele means earthquake यानी जलजला, भूकंप. Sağanak yağmur, Sağanak yağmur means shower यानी तेज भारी बारिश. Gökkuşa, Gökkuşa यानी means rainbow.